Danêl. Tal tierç an dal ream di Joiachim, re di Gjude, Nabucodonosor, re di Babilonie, al marçà cuintri di Gjerusalem e le sidià. Il Signôr i metè tes sôs mans Joiachim, re di Gjude, e une part dai vâs de cjase di Diu. Ju fasè traspuartâ te tiere di Senâr e al metè i vâs te sale dal tesaur dai siei dius. Il re i ordenà a Asfenaz, sorestant dai siei cjastrâts, di fâ vignî un trop di israelits, di sanc reâl e di fameis altis, zovins, cence nissune pecje e di biele presince, plens di sapience, furnîts di sience, svelts e inzegnôs, e adats a vivi tal palaç dal re, e di insegnâur a scrivi e a fevelâ te lenghe dai Caldeos. Il re ur distinà ogni dì une purizion de mangjative reâl e dal vin che al beveve lui. La lôr educazion e veve di durâ 3 agns. Daspò a vevin di cjapâ puest denant dal re. Fra di lôr e jerin i gjudeos Denêl, Ananie, Misael e Azarie. Il sorestant dai cjastrâts ur metè altris nons. A Denêl i metè non Baltazar, a Ananie Sedrac, a Misael Mesac e a Azarie Abdenego. Denêl al veve fat proponiment intal so cûr di no sporcjâsi cu la mangjative dal re e cul vin che al beveve lui, par la cuâl i domandà al sorestant dai cjastrâts di no sporcjâsi. E Diu i dè a Denêl che il sorestant dai cjastrâts i fasès biel plait e lu ves di buine viste. Il sorestant dai cjastrâts i disè a Denêl: O ai pôre che il re gno paron, che al à distinade la vuestre mangjative e la vuestre bevande, al viodi li vuestris musis sbatudis, a preference dai zovins de vuestre etât. In chest câs mi tocjarès di rispuindi a mi denant dal re. Ma Denêl i disè a la vuaite che il sorestant dai cjastrâts al veve metude a tignî di voli Denêl, Ananie, Misael e Azarie: Ti prei, met a lis provis i tiei fameis par 10 dîs, che nus dedin di mangjâ liums e di bevi aghe. Po dopo che sedi confrontade denant di te la nestre muse cu la muse dai zovins che a mangjin de bocjade dal re, e dopo tu fasarâs cui tiei fameis ce che ti semearà miei. Chel al scoltà la lôr propueste e ju metè a lis provis par 10 dîs. Passâts i 10 dîs, la lôr muse e jere inmò plui biele e lôr a semeavin plui ben nudrîts che no ducj i zovins che a mangjavin la bocjade dal re. Cussì la vuaite e faseve puartâ vie la mangjative e la bevande che ur vevin distinadis e ur dave liums. A di chescj cuatri zovins po Diu ur dè di savê e di cognossi ogni sorte di scriture e la sapience. Denêl al veve ancje il don di splanâ ogni sorte di visions e di siums. Scjadût il timp che il re al veve distinât par che i fossin presentâts, il sorestant dai cjastrâts ju menà denant di Nabucodonosor. Il re al fevelà cun lôr e di ducj nol cjatà nissun come Denêl, Ananie, Misael e Azarie. A restarin denant dal re e su ogni cuistion di sapience e di dutrine che il re ju interpelave, ju cjatà 10 voltis miôr che no ducj i induvins e i strolics che a jerin in dut il ream. E cussì Denêl al restà fintremai al prin an dal re Ciro.